Biyag ti tao. Nanang, pakibantay man pay laeng to'y duwang apo ko yo, ta sumrekak iti trabahok. Nay, apay, nilakay mo ngamin ngay, ame. Ay na, kasangsangpet na, nabarbartek, nakaturugan. Di naman maaw-awer dagito'y anak min. Ay unay ti asawam. Sige, bantayak dagita apo ko, anak ko. Ala, mangan kayon, apo ko. Kanan yun dagita linutok a bananak yo, Nanang! Ada kayo? Nanang! Ada kami dito'y kusina. Umay ka dito yan, sita. Ay na, naladaw akong iti trabaho ko, Nanang. Umay kumampay, iba titi anak ko diti balayo. Tanagawid man nante para awir ko. Kahit dagitay diaper na ngay apagsukatan na. Ada amin dito'y bag, Nanang. Pati tigatas na, ada amin ditan. Kuntay agas na gayam, pag tumarin yung tuman, tanay. Diyak nasango a pinatumar itay. Nakasurat dita tay sukat ti inuman na. Agpanatang ngamin to'y anak ko. Ala, yag mo nga rodan tamapan kan. Maladaw kan iti trabaho. Ay, nahagyaman nak. Napaturog kong dagiti apukok. Ay nasakit ti sikat ko Ay, kasano, tumanaray dagiti apukok. Makabannog mo timang sursurot kadakwada. Taamang nutila papapananda. Sapay ag sursuro mo't amag na to inaudi nga anak ni ame. Masapol abantayan na naimbag. Ay, kasla kaano laeng idi ubing dagiti anak ko. Kastoy damot laeng ide. Naalikotag da. Imalamot la dagiti anak da kadakwada. Bakit akatalagaan ta da po ko kon. Ay sapay la kumata dumakkel to anasaya at dagiti nga ubeng. Kan adda pa nagbuteng da iti apo. Sayang tasaanan anakita da iti asawak dagiti apo ko me. Kasta unay kumaragsak na itano si bibiyag pay. Hangam natay matan. Ala, iridap ko man paya. Gundawayak ti pan naturog dagiti apukok. Ala akong dagiti anak ko, Nanang. Sige anak ko. Pinakan ko idan tan nasapa ka nagluto itay. Adto'y ti syupaw yo, Nanang. Tangdan yo anangaw awer iti anak ko. Ay tangdanan dakpay laeng. Saanan amasapul day tatangdan? Alaan nyo kit din. Naimas asyupaw day ta. Nanginapay. Agyamanak nga rod, anak ko. Inalan ni manang dagiti anak na, Nanang? Wen, sita. Kapampanaw dalaan. Alaam ka di matan ni balong. Saan pay, Nanang? Dito'y napay laeng. Taada papanan mi kadagiti katrabahuak. Papanan nyo manen aya. Adda agkasangay akatrabahuan mi. Kat agpanayt swimming kano. Anya, ay nasapay agpanateng dya anak mo. Adamot tay agas na, Nanang. Patumarin yun ton atoy. Intik outan kayo iti pansityo. Panglabyan nyo. No saan nyo ama ibos? Pamigatan yun ton ti mabate. Ha? Sige mapanakon. Torurayan da kong dagiti kakadwak. Nanang. Nay, amay, anyat sang sangitam. Sumrak kayo kadagiti apukok. Umay kayo. Nagsina kamin iti ama dagiti anak ko, Nanang. Pinapanaw ko ni Jebalay tabi naboy na ti panagdandan nami. Nay, apay aya. Agasam, bayat ti kaadak iti trabahok. Nangiyawid iti babae iti balay. Awanan bain at talaga. No ti kinamamartek na maanusak. Ngam no ti kinababaero na. Jack maanusanan, Nanang. Ay, kahit kasano nga ruden nga dagiti apukok. Kabaalak asuportaran dagiti anak ko. Tada trabahok, Nanang. Di awanan mga awer kadakwada. Tadya asawam mo ti paraw awer kadakwada, idey.
Da kayo pa'y laang nanang. Ha? Agpakpaka siak, nanang. Awanan ti sabali am asitgak no di da kayo laang, nanang. Tano man ang danak pa'y laang iti paraaw-awer. Awanan ati mabati iti swildok. Sapay adupay la ti babayadak alun ko, nanang. Katala. Sige, tasya kung ti umay ija balayaw. Tayo itong ti pangibantayak kadakwada. Tapno saan ka na mabannog amangyag kadakwada dito'y balay? Saanan, nanang? Asidaglaang mat dito'y balay. Yag ko lat ta ida dituyan no ipabantay ko. Sakon tumat la dagasan inton malpas ti trabaho. Nanang, jakon inawat jayaya ti anak ko. Taapay nga'y anak. Marmara po kaw tumulaang. Awan lakit agawid. Kanayon nga awan ijay balay. Iso a pinagawid ko na. Kahit ada nga rodan na alam asabali nga agbantay iti anak mo. Awan, nanang. Adda kayo mo'y. Ha? Imbis nga itangdan ko iti yaya. Itid ko lakada kayon Da kayon ti silduak, nanang. Basta awirin nyo ti anak ko. Ay na. Bye-bye amon day ta sweldo. Tadyak mo't agpatpatangdan. Sa bagay, tulong yung maten akanyak. Ta single mamakot nga rod. Sisyak la amang supsuporta iti anak ko. Basta kita ton ti sumaron no apakirelasyon. Pilyam ton anaimbag. Pilyam day talaga amang itakderken ka anak. Wan nanang, addan leksyon ko. Saanan ang maulit day jay. Trabaho kun ti anak ko laangan ti ayan ti atensyon ko ita. Nanang, awan aramidan nyo ita? Aglaba ako maakadag iti mureng ko. Taawang matrabahom ita saan aya. Wan, nanang, ngam unaan nyo man pa iti umay aglabay di balay. Ha? Jak masango ti aglaba, nanang. Umay da kami man pa ilabaan kadag iti apo ko yo. Kaya't ko ngamin ti aginana. Katuon Nanang, awan pa panan nyo ita. Ayabak ije balay ni nanang, sita. Umay da kami ilabaan. Ije kumapay balay ti papanan nyo, nanang. Tanaurnong dagiti murang may. Awanan usaran may kini baby. Anya ka matan, sita. Siyak ti mo na nangayab ka ni nanang. Urayam mo't ati batang mo. Anya kamatan manang ami. Sikalat makaadadon ang mga ayab kini nanang. Jak pa'y makasingiton. Ay na, sita. Italaang ayabak ni nanang. Kanayon, kunamkit den. Saan nagaputa si kati inauna? Kat si kaakanayonan ti matungtungpal. Nalaala, saan kayon nga agsubang, ame, sita? Ay, tangay ni manang mo nga ami ti mo na. Iso ti mo na papanak. Sumarunukan ton, sita. Ay, wanan anya nga rod ngay. Di kay kadiagap apa. Dudwa kay lang aron nga agkabsatan. Rebeng na agsinakit kayo. Saan kat akasta? Numabalin la agudwa ag tibagik aramidag. Tapno awanan tiriray. Lumabasak pa Nana Marta. Nay, siga magaya Maryong. Sige lang, baraw. Nakita kayla itay agsapa ijay balay da ami. Ita, adda kay mat dito'y balay ni Sita. Wan man, baraw, tawa naglaba iti kawasda. Makumikum da mga ngamin ngagpadpada. Nagswerte at talaga dagiti anak yun, Nana. Tadda kayo akatulungan da. Nagasat da. Tadda kayo pa'y lang inada. Sa nakas kanyak, anasapa na ulila iti amakan ina. Nalasa na balay, tanaparaburan kamot iti nasingpot nga asawa, kandwa nga anak, barok. Day tamat ti pagyamyamanak iti Diyos, Nana. Naayat at talaga ti Diyos. Nayunan nyo pa jay duwang anak yu Wan, Nana, masikog ni bakit ko ita. Aginaw. Ay, kasta aya. Mayat Mayat adong anak. Sana balit natalgan mo ti trabaho yung agasawa. Ure aganak kayo itado. Ta sigurado masuportaran nyo. Orayos to tay talawin no upat na. Nay, nadisturbo kung ti panagsampayaw. Sige, panawan kayo pa'y Nana. Sige lang, barok. Nasingpot at talaga day tao. Nanakampay.
Kantunggal makita nak, makiistorya. Kailiw na siguro ti pamatag ti maysa nga ina. Tanasapamot ngamin anaulila piman. Naimbag ata dalat tamo ng tulong kan kuana. Iso anak kaadal. Kat ita, mayaten ti biyag na. Nanang, adaman trabahok itan. Umayo ibantay dagiti apu ko iti balay Di kay agdigusan. Ijay to balay ti pagdigusan yon. Sige, amay. Nanang, ti anak ko, ti bantayaw. Inyag kon dito, inawit kon dagiti diaper kan gatas na. Siyak, tim mo na, sita. Si kalaakanayo ng ti papapanan ni nanang. Diyak pa'y masublatan. Tabukudam mo ti inatan manang. Naimbaglakin ka may maysa ti anak mo. Siyak ngay, duwada. Nala, di kay man agsubangan. Mala, ibati mo ta anak mo, sita. Ikuyog kun ije balay damanang mo, ta ije ti pangawawirak kadakwada. Ay na, kasla kaano laang di babasik dagiti anak yu kan ni sita niya, may. Ita dadakkel dan. Aggraduaran iti elementarya ti inaudi nga anak mo. Wen nga rod, nanang. Nga mapay nga da kayo? Anyaman ti masapul yon? Ay awan. Umay ko la pasyaran dagiti apo ko. Nga makumikom dan samit. Wen, tagbasbasa da iti leksyon da. Imbagak nga agbasa da. Di yu disturbuan ida. Tapno ma-perfect da ti exam da. Wen uray buy-buya iklataidan ang agripripaso. Agsubli kayong tulangan inton sa anda abisi, nanang. Agawid kayo pay laeng. Sige nga rod, anak. Naimbag nga oras mo, sita, anak ko. Apay, anyat masapulyaw, nanang. Ay kwa. No kwarta ti masapulyaw, awan kwarta, taado ti binayadak. Kasuswildok nga agpaysaw, ngam nagdiritsaw iti utang. Akwa, sana kwarta ti gagarak. Umay ko la kumailiwan ti apukok. Di mumut ngamin ipasyar ijay balay. Ay na, busy iti cellphone na. Di na kay lamasango akasarita dayjay. Ha? Agsubli kay ito maminsanan, nanang. Sige nga rod, mapanakon. Manuti ka sa pulan nyo, nana. Uray duwagasot laeng, barok. Bayadak tumot laeng no maalak te tangdan ko ang naglabakan ni Kapitan. Mabit lang, nana. Adto'y ti limagasot. Ay, ala, duwagasot laeng di kabailak nga utangan. Diyak kabailan abayadan dayta. Saan yun abayadan dayta, nana? Libre dayta. Ay, saan? Nagrigrigatam mo't dayta a kwarta. Iso abayadak. Saanin, nana? Mas kasapulan nyo dayta. Ngam siya. Ha? Iso adi yun bayadan, wine? Ay na, makasangit hak.
O kayo dito yan. Tado ti makan analutaw. Ay na, saanen, Barok, kababain. Ay na, awan ti rumbang apagbainan nyo nana. Kaslainan ti pangibilbilangan mi kada kayo iti asawak. Iso adi kay agbabainwan. Ay, Barok. Ala, mapantayon ijay kusina. Tamangan kayo dito yan. Ay na, nagbipintasan dagiti abadbado. O kayo amin ang dagita na. Iso na laang, tanaw sardan. Ngamkit de, saan pa'y adaan dagita? Mausaryo pa'y siguro iti mabayag. Ay na, sa anak nga agpilpili iti maitid kanyak, aryong. Kanikan kayon tupay iti sandal kan chinilas ti asawak. Naimbag nga rod ta, agkasakaan kayo gayam. Ado ti itid na kada kayo at chinilas ken sandal. Ay na, agyaman Barok. Kanun gayam, sumurot kayon to kada kaminton bigat. Tamapan agpa-check up ti asawak. Anyat ipa-check up ko ngay. Basta agpa-check up kayo. Takanayon yung ibaga nga maululaw kayo. Ay, uwan nga road nga gagangay la siguro. Nairwama ko ni ti kastoy. Kabaalak matkid dalabanan ti panagululaw ko, Barok. Basta ipa-check up da kayo ti doktor, nana. Nana, agabrudak iti mabiit. Panawan kayon dito'y lugar tayo. Ay, kasta aya, Barok. Ay, panawan na kami nga rodan, Wen nga rod, nana. San abale? No kasapulan nyo titulong, umasidag kayo lang iti asawak. Di nakpagdanagan. Taaddadag iti anak ko amang tulong kanyak. Bayat ti panagkapsot ko, Barok. Ala, sapay la ko mga rod. Tadi na kayo baybayan iti anak yo. Bayat ti kaawan ko, nana. Ay na. Aguyat kayo, nanang. Aputan nyo mat atang iwat yo. Tapno di kay makaakar. Ay, sorry anak ko. Nagbayag mat day tang uyak yon. Di kay mat laging baga, nanang. Naibus nga medan tay agas ko, anak. Hay, gastos mat day tang agas. Datao la amin ang tagas-gastos para iti agas yo. Kasla syakla ti anak yo. Kasaritak tuman ni Sita. Sublatan man mat ni nanang Sita. Syakla akanayon ng tayan na. Syakla akanayon ng tikamkamangan na. Anya si kalaang, kat kagapgapo ng mula balay idi na panalawas. Una, ngam nabiit lay jay. Sublatan mat nabaybayagan ni balay. Syak amin ang tagas-gastos para iti panagagas na. Jak masangaw, jak mat na maasikaso no iyag mo balay. Ado ti ar-aramidag. Uray syak, ado mat ti pakakumikumak. Agpada tala abisi. Isu ang makitinulong ka kumamat. Basta sublatam ni nanang. Period. Sita, yala anak man iti danom. Nasakit ti sa akakamag na. Unay kayo matan. Puro inyawat amin akasapulan nyo. Amo yung agrubrubuatak. Taktakan dak. Ay, sige. Siyakto latang arudan no madamdama. Ikarikatak ti tumakter. Barang pumipi at ti sakit ti sakak. Kasta tulungan nyo ti bagiyo nanang. Saan kasta tartarak na nyo kidin ti sakit yo. Labanan nyo. Nail-il kayo launay ngamin. Saan mat, Sita? Nanta kasaritak man ni manang amay. Tasublatan na kayo mat. Manungal daw yun dito'y balay. Batang namatan ti mga sikaso kada kayo. Nabayagan ni nanang dito'y balay. Sublatan mata na. Ay, Nabayagan nga. hanyang dagiti anak Ipasublat mo ko. manan. Asikas lumpay mo't Awam mati amok anak kurangak kadakwada. Mangjak mata. Ngamuno ape akas la sa bali at tao. Ti pangibilbilangan na kanyak nga inada. Dita ka man langan. Basta dito'y pailangan ni nanang. Hindi ka pigpig sa akpay trabaho. Hindi babasit pa dagiti anak da. Akasapulan da ti mga wawer ka dagiti anak da.
Dandani paginnagawan dak nga ayaban iti babbalay da. Ngam ita tabaka takon. Awanan baal ko kan masaksakita kon. Kasla basura matan ti pangibilbilangan da kanyak. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot dagiti anak ko. Patpatgaklat ta ida, nga uray kasta ti ugali da. Anak ko latta ida, ta nagtaod da kanyak, apo. Iso apakawanam ka di ida, ta di da mo ti araramidan da. Lawlawagam ti panunot da, Diyos ko. Ay nakakamarta. Unayin ti kasta langam. Anda kang agpaiso dito'y balay ti anak mo. Kaslasaan ka matamas asikasaw. Okay lang, kakaisko. Makumikumdang amin. Ay na, amume ti mapaspasamaken ka, kaka. Pagpinpinasaan da ka dagiti anak mo. Di da kayat ti mga sikasuken ka. Naimbaga, tadulat tamat dagiti nayat at tumultulongken ka, kaka. Kas kumakadaaryaw. Uray adda ni jay abron ni aryong. Adalat ti asawa na abangmang ta di titulongken ka. Un nga rod, nagsaya at dagijay nga agasawa. Wenno, kayat mau, takuyogan ka mapanitiahin siya. Ngayon dagiti babakait ken padakalalakay. Awan metlat mangas asikaso ken kaditaoy. Saanen, bakit akon? Umadanin ti apit ko, kaka. Kastoy kon. Jak kaya ti maisina kadagiti anak ko. Jak kaya ti dapanawan, kaka. Manang amay, umayak man. Nay, sumrak ka, sita ading ko. Ada kilaban yaw, mabisina, awam bagas ko ni balay. Adda, umay ka tamangan ka. Apay, saan aya asimmang pa di anak mo? Awanan, saan anagaw-awid, linaksid-naksan nga inana. Tanukas jay nga awagak, tanak, disturbo ak kanaw. Ado perek-rek na kung dito'y bagik manang, adun ti sakit ko. Agpadatan gagangal siguro ti bumakat, kabagis. Anyat si dayo nga kabagis. Bulalaw, sita. Ala, umay katamangan ka. Adda pa'y mo, tinabate. Saan man natila bakpakanan nyo dito balay, nanang? Ta sana da kayo tagas-gastos dito? Ha? Ay, uray saanan manang, saan akon amangan. Umay ka ta ijay tarwar nga agsarita. Pasensyakan iti anak ko. Amom ti ugali na. Uy, tauray ti anak ko. Kasta laang ti style na. Kanayon nakpay abukawan Ay na, agpadata kabagis. Uray ti inaunang anak ko. Kasta ti ugali na. Ay na, napipiyapay adya inauday ta nasingpet kanyak. Ngam jay inauna. Kanayon nak abukawan. Kanayon nak kaungtan. Kasla saan nga ina ti pangibilbilangan niya kanyak. Malagip kula ka nga raw day dinanang kabagis. Ha? Makonkonsin siya
tunggal malagip ko, ti kinauyong ko, idikin ko na. Agpada taa kabages. Uray siya. Tunggal malagip ko ti tratok iti daydi inata. Kasla agkupit ti barukong ko. Pagbabawyak dagide. Kabages, karman samot kadatan ti kastoy ama paspasaran ta ita. Nabalsan ta iti saan anasaya at atrato ta iti daydi inata. Ay, wan siguro kabages. Kaya't ko ti agkid daw iti pamakawan iti daydi nanang. Ngaman yan, tawan matan iti pudirta, sita. Nanang, pagkawanan na kami kuman. Kahit kumusta ti panagdinayo kin ni Ben, anak ko? Okay kayo kadimot laang. Nanang, naragsakak, taado ti kwartak. Magatang ko amin, akayat ko. Ay, main, anak ko. Oh, ape akaslasan kayo naragsak. Akwa. Nakadkadlaw mo't ngamin, anak ko. Akwarta laang tikinayat mo kan ni Ben. Ay nanang, di yun baliksan day ta. Noan niya ti madlaw yung isulatan. Di yun isawang pay. Ta sana mapaglibakan day ta. Ay, anak ko. Ay, wen gayam, adakwar tayo. Ha? Adtoy, ikan kayo iti kwartayo, nanang. Sangaribo day ta, ha? Ay na, amangan no sa pulan ti asawam dagita itid mo kanyak. Saan, nanang? No intid nan kanyak, awanan ti pakibiyangan na. Nasingpet ni Ben, sana naimot. Alaan yung ti kwartayo, tapumanawak matla dagos. Ay katagyaman ak nga rod, anak ko. Sige, mapanakon. Indagas ko lang ti kwartayo. Okay, mapanakon, nanang. Sige, anak ko. Aganad ka iti panagmanehom. Ay, talaga nagbaliwan ti langat, anak ko. Manipod na kay asawa kin ni Ben. Kaslag lang-langan abak nang. Di kutsi pa yan. Ben, honey, naalam mo ti pensyon mo? Inton bigat, honey. Honey, tay allowance ko, ha? Di mo liplipatan. Wen, malipatak ayamot na ita. Saan? Ay, wen gayam. Sukatak ko man ti cellphone ko. Apay, naumamadagosan? Kagatgatang taladay tayo dinaminsan ngal daw, Jak gayam kayat dito a cellphone. Jak kursunada, honey. Anya? Please, ada ka barbaro kayat ko a cellphone. Isuntigatangan ta, honey. Okay, sige. Kas itiin karikin kay di santa pa'y ngagasawa. Itid ko amin nakidawam kanya. Ay ayatan ka, main. Ay ayatan ka mat, Ben, honey. Kat, pangtadam nga rodan iti maysa pa a cellphone mo, honey. Nakagatang kabutin iti sabali pa a cellphone mo. Kwa, itad ko na kaninanang ko. Sige. Sikati makaam mo, honey. Thank you talaga, honey, ha? Nagsayaat ka kanyak. Awanan ti pangisukatakan ka. Sikalaang ti ayatak, aging at maudi nga angis ko. Kastak matkan ka, main. O sige, agawid ta nga rodan, honey. Inta pa'y mangan, mabisinak. Kalpasan na, agpasyartan tupay. Kwa,
Dapat ko mapapanak, honey. Sa dino? Akwa, nakita ti cellphone ni Nanang. Kuyugan ka na. Duwatan ang mapan. Tentapasyaran ni Nanang. Gumatang taniti kanan tayo. Namno, pagsasangwan tayo ijay. Saanan, honey? Agbati kanta mabiitaklaan. Agsubliak matlatagos. Anya? Ay, awan mood ko itang aglower, honey. Baliwan tandun tagkuyog arumwar. Inakla ito to cellphone. Kalpasan na. Agawid ak matlatagos. Sige nga rod. Sikati maka mo, main. Itakas na nga rod na balay, honey. Tala mo ti kotse. Wen, honey. Thank you talaga. Sir, awang ka di pa ni Main. Nakaluto ak nga minan. Awan pa'y nga rod. Diyak makontak ti cellphone na. Ha? Napanan na nga rudan ngay, sir? Kuna na mapanalaitad ti cellphone ni Nanang. Awan mo tan. Anya? Ay, makapadanag mo ti asawak. Ay, di kayo nagdandanag, sir. Tapuso yaw. Paumay siguro na ijayan. Pawidan. Nay, adawag yaw, sir. Agyaman ak. Hello, main, honey. Ayan mon. Hello, honey. Sorry, ha. Traffic. Kanlobat na kitay. Ayan mo nga rodan. On the way ako. Traffic laan. Okay nga rod. Sige, tagman-maneho ka. Agad-nad ka, honey. Okay. Thank you, honey. Bye. Bye. Love you. Ayan na kanon nga, sir. Paumay ka nun. Na traffic. Pinagdanag nakmanen. Kunaklaki din no anyan tinapasamak iti asawak. Siyanang, ada ibaga. Apay gurdaw. Anyaman tinasagap mo adamagan, wano chismais. Ni Siyanang, mate. Anyat pagkikitaam kanyak, chismosaw. Kumay! Apay iti mo aglunan day tangaw galay. Kano sikatin news reporter dito yung lugar tayaw. Agtal na ka mamut Siyanang. Anyat ibagam maya. Ni Main, kanayon ko, matiliwan nga da kay ninawag na iti cellphone. Anya? Kahit among mga do ti kagayim na. Adaw ti barkada na. Ang mga numay sa kadakwada ti kay ninawag na, Imposible, Gumaratigit mo ta makisarsarita iti cellphone. Anya? Kin pasaray isipat-sipat na pa iti mana iti angay no ka. Madlaw makilkilig yo. Unay mo day jayan. Anya? Ay, subsobraan man tis istorya maun. Saan mo ita? Pudnaw ti bagbagak kunak lang aruday. Ay, sos ka. Di nakto mo patyan. Agtal na ka man? Amo kung ti style mo. No, sana masubrahan ti storyam, makurangan. Makamo ka, ano di ka mamatay? Nakita nga raw. Magkilkilig ka makisarsarita iti cellphone. Kasabali, ti isam na si ka. Ay, agtal na ka. Ang mga no, damakangagkang ka. Inka kagtrabahon. Panawan na dito yan. Isturbo ka matititrabahaw. Inka jayan! Ben, honey, ada ko makidawakan ka. Anya dayta? Ibagam, honey. Basta laki di ka bailak. Apay ki di na dyak ipaay. Kwa. Hay, boring gayam na awan anak ta, honey. Main, pangaasim. Di mo kumamit kidawin kanyak ti dyak kabailan nga ipaay. Amumit sa anak ang makaputot, tabaoga kat nga rod. Saan mataparikot day takat? Adda remedyo iti dayta. Mangampunta, honey. Nukas na, kayat mo ti mangampon? Di mo kayat idi, saan ka di? Idi dayta. Ang amita, kayat kon. Main? Kayat kun ti mangampun iti ibilang tanga anak. Sige, honey. Kayat ko launay Idi pa lang ay bagbagakin ka dayta. Di mumut kayat.
Dakkel ko maitan ti anak ta, no nagampon ta ide. Di kag danag. Dakkelan ta ampunan ta. Saan ta na problemaan ti mga awir kan kwa na? Ha? Sino ti ampunan ta, hani? Kun mano titawin na. Honey, iso ni Junjun. Ti bagbagakan kang ampunan ta. Junjun, iso ti asawak. Ngagbalin mo tan nga amam. Agmano ak, sir? Manutawan mon, iho. 20 kon, sir? Ha? Daddy, kunamon ka ni Ben. Junjun anak. Tamani po dita. Da kami nagiti dadakkel mo. Mami, kunamatan kanya. Mami. Honey, kabagyam ka di. Honey, anak ti kasinsin ko. Kasla kanakak. Apay, saan ka nga gis-eskwela, paro? Saan, sir? Daddy, marigrigat kami lang amin. Awan kwartami ang pag-adal ko. Anya, honey. Ipakitak ka din kan kuha na tagbali na siled na dito balay? Sige, honey. Makamukan ken kuha na. Ben, honey, anyat makunami ti ampunta. Di ka madanagan. Nasingpot ni Junjun. Di mon samot kayat nga ampunan ta. Pasensya kan, Main. Naklatak lang amin. Kunak nubing ti bagbagang maampunan ta. Barumot gayam. Ay na, may mayatan ti kasjay. Tapno saan ta na problemahan ti mga awir kan kwa na? Saan ka di? Wunmat kit di sigurado ka nasingpot ni John? Honey, awan ti rumba nga pagdanagam. Kasinsin ko mismo ti inana. Main. No di mo kayat? Okay lang. Pagawidak nga rodan ti kanakak. Oray santa na mangampun. Oray awan anak ta nga rodan. Sana kasta, honey. Kayat ko honey. Apay kit din nasaan. Kayat ko, honey. Imposible mo dahitan. Siya nang, jakpat keng, pulaos. Anyaman ti di mo patsyunan, gurdaw. Jakpat keng ngampun da dya lalakay. Anya? Adaya, magkasta. Makaisa, makiti pasikidyo. Kinbaliktad nga isang. Unay mo na tama, mangampong ka ba intitawan na? Unay mo tangay, lalakayan. Anyar di kayo mong ibagangay. Ang muka, andamanin sa baling agtartaray di tautag maun. Ikaman na nitida ka sa kay papananain. Ay, basta. Jakpat yan ngampon da jay. Urag pinustata, siya nang. 5 kasaut. Manjak mo Naitakot ipakipuspus takaon. Urawan. No di mo kaya't di saan. Ni Sir Ben di ka pinustak. Oy, tangiwa mo. Intun mangag na ka. Ay, dakas ka kinisar. Hoy, anyat paginiin na rasaasan nyo dita? Ay. Makitam. Sikan tumang amin gurdaw. Agin na dayo kayo manadwa dita? Ha? Wan, ma'am. Wan, main. Nay, agsarsari tadamain kanti ampun na itardain. Sika mo kami. Anya siya? Sika Nay, agapapatan samay. Di ka nagananad. Sika tisan nga gananad. Isaus, anya nga tangay, ti pagapapaan dagiti ha? Honey, rumor ita, taintag pasyar. Ay, maditirik na kani. Aglaladutak. Anya? Nay, apay ngay. Jakman amo, honey. Sikalatan ti rumwar. Awan ganas ko. Intag pa-check up Jak kaya tikasta makitkitak ken ka, main.
Awan sakit ko. Banog ko la siguro da ito eh. Napanan nyo ngamin ka ni John di Kalman. Narabyan kayo asim mangpat. Kan inaldaw kayo na rumwar. Papapanan nyo aya, honey. Awan, ipaspasyar ko lang ti ampunta, honey. Madya talaga ti rusok ko. Excuse me, honey, ha? Wag! Ha? Anyat mapaspasamak, iti asawak. Ben, honey, talaga ka di nga ay ayatan nak? Unay-unay, main. Nga uray, makabasulakan ka? Mapakawanak nga ta? Dinak nga ta kagura, honey? Depende siguro da iti nakabasulam. Apay ngamin. Ben, aday pudnokan ka. Kat sapay la kuma, tamapakawan kan maawatan nak. Anya da ita? Masikugak, honey. Anya? Masikog? Kasano na pasamak na ita? Sino ti ama ti sigog mo? Kukwa. Ni Junjun nga ampunta. Anya? Ben, pagkawanan na kuma. Amo ka man nakawat ka. Amok nga yayatan nak. Isama pagkawan nak. Saan ka di? Nukasta. Puno ti atap ko. Awanan ka itibain. Likliklikag ti agpanunot iti saan na nasayat. Diyak kaya ta panunutin nga da relasyon nyo iti bagpagam nga punta. Ngam ita. Si kamot la mismo tinangipod no iti dayta. Ben, ayayatan nak. Saan ka di? Mapakawan nak. Sina ako ni Junjun. Takanayon matlati panagapami. Balang kontis ka, baba. Ben, pagkawanan na kuma. Ikari, kagbalbaliw akon. Pumanaw kan iti sangwanak. Balang kontis, babay. Agnaad akon diti balayo, nanang. Di na kun kayat ni Ben. Ay, una yan tinararamid mo, anak ko. Di ka la nagpampanunot matan. Tiyamok, mapakawanak ti asawak. Tiyamok, maawatan nak, tayayatan nakit nga ron, nanang. Ngamsaan mat kayam. Uray asino mat siguro nga asawa ti agsaad itibiyang na. Talagang agsakit tinakam na. Agasam day ta, pinagparang mo nga ampon day jay alalakay. Ngam, ay na, nagalas nga ramid ti kasta. Nanang, nala, pag nakmam day ta, kanday ta ti maganab mo, ta inabusom ti kinasing patya sawam. Day ta ti dusam anang luko kang kwana. Pagbababayak tinaramit ko, nanang. Mababain ako, nay. Gapo iti panagbasol ko iti asawak. Tatang, agbayad ak iti tuition fee inton umay alawas. Hay! Pasensya kayo, tatang Kaya't kung amin ti makalpas iti panagadal ko, iso nga anusandak ko maapagadalan. Ay, aniyan aya, sapay lima ka ti paryaken taraw. Tatang, may lumlum tayon iti utang, anak kaw. Basit lang anusan, tatang, makaturpusak tun. Ala,
Padasak tagdis kita anak kau. Padasak nga umutangkin ni kumadrik akareng. Ano sanda ka pagadalan, tatang? Tano makaturpusak kat adan na talgada panggadak. Siyak tumutimang suporta kada kayo. Rumbang laang adon tirigrigat ko kan ka. Rumbang lang agsubalit kantaw. Tapno adamat agas ti bambanog kaw. Nay na, pasensyakan pare Pidong. Awan kwarta kita takagap-gapo kiti doktor. Ay sayang, unaknod da kwarta mare. Agsakit ka magayam. Ay, awan nga rod, nairanranamit. Iso pasensyakan Ay, pagutangak ngatan ngay. Hey. Ay. Day, dakot siya nga nagsardeng iti batog yumare. Sino ti akin logan iti dayta? Ay, tay agpapautang dayta iti porsyentuhan. Di ta karo ba ti gagara na? Ha? Agpapautang? Wan, ngamdakkel ti porsyento na. Urayan mabalin ko nga tati umutang kan kwa na. Wan ngamdakkel ti porsyento na. San abale? Uray ta dandanimot agturposan di anak kaw. Mabitain. Sige ta kasaritak manday tang agpapautang. Ala, sumra kasar. Yatnagan mo itayan. Andrew, tata. Sir Andrew Gaya. Pasinsyam ti balay may. Tamarmarban. Ha? Ngam pumintas tao. Dano makaturpos ti anak kao. Kat madan iti napintas at trabaho. Agbalin to a mansyon daytay. Ay wansal. Uray 10,000 pesos ti utangak. Anya nga iti maikulateral yaw, tata. Adda ka di titulo ti dagayaw. Ay awan sar. Saan mi dagaday taoy? Dagati kabagyak. Anya? Adda ka di tarakan nyo abaka, winunwang. Ay, awan sar. Tay agud lang nga aso ti adda, sar. Mabalin nga isula ang ti kolateral ka. Inayon kon tay agsarot apo sa may. Ha, ay, awan atata. Ladingitag, ngam saan nga umdas dagita a kolateral. Anya? Hay, anya nga ta ayat. Amo kon sar, at dagayang maikolateral ka. Ngam, madamag kumansar. Baro ka kadipay? Wen tata. Husto nga raw, mayat sir, mayat launay. Iso ni Ana, di napintas nga anak ka. Hi, nice meeting you, Ana. Kastamat kan ka, sir? Jacqueline Pagaro. At dagayam na pintas nga anak yaw, tata. Ay, hit, siyempre, sino pa'y kumatimalaan na nga'y? No, sana siya. Ha? Sa bagay matkit di, tata. Sige, panawan kayo man pa'y. Tainak mangisaga na itimirinda. Siyakon, tatang. Siyakon. Ay, isan. Saritan pa'y lang ni Sir Andrew. Sige, sir. Agsarita kayo pa'y iti anak kao. Adto iti pagbayad mo iti pagadalan yung anak kao. Agyaman tatang. Ngam, kurang daytoy. Ipaunam pa'y laeng. Ha? Kukwam ti 5,000. Takukak mo ito'y 5,000. Sige nga, Rod. Ipaunak pa'y laeng daytoy, tatang. Wan anak kao. Sige, ta, at napapanak. Ha? Papanan nyo ngay? Nakpaduan to'y kwarta.
At dapay udik iti tuition fee. Amang ano nalipatan yon. Hay, sapay na ibusin tay binulod ko a kwarta. Naipaabak ko iti sugal. Anya, kat kasano nga rodan ngay? Apay ngamin ang nagsugal kayo. Ambay anak ko. Tawagak ni Sir Andrew. Bumulod ak manin iti kwarta na. Ala, adun din nabulod yu akwarta kan kwa na. Ngam sa bali matipangus-usaran nyo, tatang. Mailumlum kayon iti utang. Ay na, sana bali. Tanasingpat ni Sir Andrew. Saan anaimot? Hello, sir. Nayunak man pa'y tay na utang ko kin ka. Takasapulan ti anak ko ti kwarta kay. Sige, tata. Baunin nyo ti anak yaw. Taiso ti pangtadak iti kwarta. Ha? Wan sir. Kuyugay. Apay, saan ka diya makawayas ti anak yaw, tata? Ha? Makawayas matkit diya? Sige nga rod, sir. Baon ko ni Ana. Pagsarakan nyo ngay, sir. Sir, sa anak nga inom iti arak. Padasam basit laeng. Sigin, may sala asyat. Kwa. Alan, no mainom mo daytoy, ited kumatan ti utangan ni tatang mo kwarta. Iso nga, alan. Ana, hani, agringkan, aldawan, mangantan. Oh, ape anak igtot ka nakakita kanya. Sir Andrew, anyat kaya tasawon da ito eh. Ay ayatan ka, Ana. Nakasagana ak amang ikalay sakan ka. Tata. At sangitam ngay, Ana. Diyak kaya ti makiasawa iti da diya tao. Idarom ko ta ginundawayan nak. At dalakit din laok na iti arak ngayon painom na kanya kiso nakaturugak. Anya nga idarom? Si kamatla ti maibabay no kasta ti aramidam. Makiasawa kakit den kin ni Sir Andrew. Uray tabak nang di kan to agregat iti sidong na. Kana mga no pagadalan na kantaw. Kan adda na pasama kiti nagbalitan yaw. Sungag kasar kayo kit den. Ikasar ko ni Ana, tata. Gamda tayo lati agsilibrar. Ha? Saan tayo nga agawis iti tao? Da tayo latan. Kanti mang kasar kada kami. Anya? Praktikalin ti biyag ita. Imbis gastusan tayo iti kasar. Ipautang ko laangan. Tapno agporsyento pa'y. Ha? Uwan si Kalatasar. Kan kalpasan ti kasar, makipagnaid kamin tupay la dito'y balayo. Madama gamin ti panang tartarimaan da ti balay mi. Wan problema. Ayos laeng. Di ka madanagan, Ana. Pagadalan kanto. Ay-ayatan ka, Ana. Ay-ayatan ka, kunak. Sungbatan nakmat Maturog takit din. Di naktalikudan. Aniko, anya ka ka di nakmasmasan. Masaksakita anak, Andrew. Kasano? Aging papakipot ka pailaang. Pakipot. Oh, kwartayo tatang. 2,000 pesos dayta. Wow! Salamat, Andrew! Umdas ka di daytan nga allowance yo.
Wan barok, sobra pa'y Sige, ikan kay tumanan. Thank you. Patgag unay amanugang. Nay, imubing ka pare Pidong. Thank you, Mare. Gamgagagay na tadamat nga rod pagpaubingan. Aya, imbag man pare. Nakamanugang akmat ngamin iti adda mabalin na. Iso agagangay na, Maray. Ay ka mayat Gamapay nga ijay balayo ti pagnana danda nga agasawa. Ay, wan mahit ako. Madama ka no ti panakarinobit ti balay da andraw. Ay, kasta aya. Ang aman niya jagwarwara sa damag pare. Pudno aya nga ing kolateral mo dya anak mo kan ni Andrew. Anya? Ay, sino tinang ibagay ti dayta? Ibagam ta pasubsoba. Ha? Paldala kanyak dayta. Iso atilay bagbagada. Ay, sino tinang ibagay ti dayta, Maray? Ay, kwa. Ay, jak mo malagipon pare. Nalipata kon. Lumabasak pa'y, Mari Kareng. Nay, papanamanan ngay, pare Pidong. Inal daw mo tarunwarkan. Tenak man nagpasyar. Nay, kabarbaron sa mantabado mo pare. Di mo pa inikat day tatagnan. Ay, Wayne. Basta kastanan. Tapno madlaw akagat-gatang. Nay, naimbag ka pa'y. Kaslado akanayon ti kwartam, pare. Gagangay iti adamanog ang nabaknang Kita turirok nangina day tayo. Tan madlatay baknang amanugang ko day tayo. Ha? Kunto'y kwintas ko kita Intan matla ni Andrew day tayo. Anya? Wan gayam pare. Da kayo mo ti sarsaritaan dagiti tattao. Ibagmagada limastog ka. Ta nakamanugang kakano iti agpapautang. Ay kitsawan dati kayat da sawain. Paldala kanyak dayta. Wala akong pake. Naimbang nga oras mo, Kabsat. Ada ka din ni Andrew? Adasal, ngam nakaturaw. Sino da ka disal? Anyat masapul yukan kwa na. Nabayaga na sapsapulak tiawanan ba'y na lalaki. Ada basol na kaniyak. Ha? Ne, apay sal? Sigun nga na driver ko ni Andrew. Nagtakaw iti kwarta. Kanintaray na tilugan ko. Anya? Inalilaw na tayo ni Andrew, tatang. Anak ka. Peke ti kasarmi. Hay. At damat gaya ming kasanan. Kat nagado ti babae ti biyag na, tatang. Ala. Bye-bye, amaw. Oray ta na tiliwan. Nakabalo dun na anak ka. Tatang. Awanan ba inday jay alalaki? Nang limlimo lagayam. Punak no puno abak nang. Agim babak nang lagayam. Namagayam akwarta dagitin. Inted na kadata anak ka. Naibaglakid din da sana ka na si kugantawanan ba na lalaki. Wan nga rod anak ka. Ay, sorry anak ka. Makonsin siya Tempasubo ka anak ka.
Parparamag ko nakamanugang akitibak nang manibrong magayam tawanan ba inalalakay? Dahil ito matamari ka rin. No saan nagapukin ko na? Saan ko kumanam amo dahil ngandraw? Ala, saan kayo nagpabasol, tatang? Tasaan mat lang amo ni nana ka rin tipon na kinatao dahil ngandro. Kung matkit di anak ka. Ala, sorry man din anak ka. Sabay ko mata mapakawan na. Angela, agsara ka din dito yung parlor. Saan pa'y? Madamdama pa'y basit, duro. Awan mo't customer mon. Agsara ka kit din. At dapay umay no madamdama. Isupay tikita. Saanan, agsara ka kit din tagawid tan. Mabisina kon. Manut kitam di taya. Basit pa'y nga rod. Nan, titaak man timani bag mo. Ala, di mo pakibiyangan ti belt bag ko ah. Ni, adumat gayam ti koleksyon mon. Mabalinday to yan. Agsera kakit din tagawid tan. Mabisina kon. Alaman laangan. Ala, intamangan iti restaurant. Ay saan? Itik out tati kanunta. Ta ijay dagos mo ti pangananta, Angela. Sige nga rod. Mabiit laang ha. Nasaysayat mo ijay dagos na ti panganan mi. Takababain day tang Angela. Oho. Ibain ko day ta ano biyak. Saan nga min anapintas? Ni, adda tao. Asino nga taday ta? Manang Angela, da kami ka ni Lolo daytoy. Ha? Adda da lolo, kanti kabsat ko. Anyamat tan. Rung timing mat dagita. Agawid akon. Iyag mo ti kwartak. Ay, di ka pumanaw. Yamam mo ka kadakwada. Manang Angela, awanan pag naadan mikin ni Lolo. Dinimulis dan. Iso makipag naad kami pailaang diti apartment mo, manang. Sige. Awan problema, ading ko. Ni, apay, masakit kayo, lolo? Awan nga raw. Nabayagan ngagsaksakit ni Lolo. Ngamadan agas na, manang. Rinisitaan ti doktor na. Nasayat nga rod no kasta. Nala, dito'y kayo nga agnaad. Idi pa'y lang amin nga ibagbagak, ngam di yumot ngamin kayat. Mabain ngamin ni Lolo kan ka, manang. Sige, bantayan ni Lolo Sana bale, adamot trabahok. Siyak ti makaammo kada kayo. Agnadakmat na dito'y dagos mo, Angela. Ha? Agkatwan awan problema. Naglaingan nga dalulo kan kabsat mo. Isuda kat ti mairano dun iti kwartam. Ha? Agnadakmat tan dito'y. Ngam na jak makapagtrabaho Tanay, nasakit ti sakak. Talimtag ti kikit aramay ti sakak. Awan problema, Duro. Siyak ti mangipaay kadagiti kasapulam. Minda, kayat mo di sumurot kanya kay parlor? Naimbagla ka tulong aki jay. Wan amanang, ngam kasanungay ni Lolo. Awan kadwa na dito apartment. Adda ni Duro. Isupay lati makaamukan kwa na. Kababain samat, manang. Saan? Nasingpot ti nobyok. Makaawat day jay. Sweldoan na ka, Angela. Ha? Wana. Ngam jak may karitidak kala sweldo, Duro. Wen, basta damaitin mo iti binulan. Sige nga, Rod. Mayat ka nga, Rod, amang bantay ka ni Lolo? Wen, basta sweldoan na ka.
Doro baraw, makigawat mo manjadak lakal tiraw. Ang idatanga kita pagdigos kaw. Dagato gamen, jak magawat. Saan ka babaunan ditoy? Tapno baunon. Ha? Mangala kay titugaw. Tagtuon ka. Usarong kadimat na panunot mo, lolo. Amagano matnagak. Maulawak kami na tumangad, no kwa. Ay na. Adungam mo. Diday tatakuriti usare mo na. Adula amin. Duro, my love. Dahito pala ti maitid ko kan ka ha, tane. Gumatangak iti agas ni lolo. Nyamat tan. Day talaang. Nagbasit. Ano sa mun ah? Ala, yag mo nga rudon. Mangirarit tumat na kita kabagyam. Idi awan dapay. Dakkel temetod mo kanyak. Ngumitatadadan. Bimasitan. Aganos ka pa'y laang ah. Nyapay ngay. Wunan ah. Nyat marikrik na yoy ah. Nagsakit ti bagbagak. Maululawa. Kan nasakit ti sikot kaw. Ay saus. Dandanin ti apit yaw lulaw. Ayabot na tagay bagbagamon. Duraw. Nayapay. Diyo pa'y kayat ti matay aya. Laklakayan kayon. Anya pa'y latkuan nyo dito'y lubong ngay. Sali-sali kayla dito'y. Aniya? Sa ganaan nyo kit din ti papatayaw. Talakay kayon. Aywan. Agrubot kayaw. Papadanta. Intag pa siya Rejay Plaza. Ay, mabanugak. Si Kalatan. Duraw. Kibinin kayo, lolo. Uban kayo pa ano kaya tiyaw. Intayag shopping. Kaya tiyaw. Gumatang tayo tinapintas abado yaw. Ken sapatos yaw. Lebrenak. Wen. Ala, agrubat kayon. Daytoy. Daytoy ti suot yaw. Anya bado dayta. Daytan sa matay. Punas tila misaan. Wen, isuot yaw. Narugit dayta. Abot. Saan? Tabi ng bangluak. Tila'y paspasot mumot kaniyak. Duraw. Lakit din. Sakay tog sanglas. Oh, daytoy. Isuot yuman pa'y daytoy takitaak. Yak makita ti pagnaknog sanglasak. Nasipngat. Kibinin kayo nga raw. Kan adda ited ko pag sarukod yaw. Daytoy ah. Ala nulo. Agsukat kayon. Tay pasyar kayo man. Manang, napanan ni lolo. Impasyar ka no ni Doro. Napanda ka no iji plaza. Ala, maluman. Ngamawan da pa'y laang. Madama pala siguro ti pasyar da ah. Imbagman ta kayat ni Manong Doro ti mangipasyar ken ni lolo. Masyan siguro ken ni lolo ang nakapupuklatan ditoy. Manang, nabayag kayo ka din nga agayan ayat ken ni Manong Doro? Nabit pa'y, awan pa'y makatawan. Love na love ko ni bayaw mo. Unay, ading ko. Lolo, nagpasyaran nyo ngay ka ni Doro? Ni? Di mo kasarsarita ni lolo. Tanabannog dayta, Angela. Ha?
Ala, agina na kayo nga rod, Lolo. Kaya't kung maturog, nabanog ka talaga. Sige, Lolo, panawan kayo pa'y nga rod. Itatarimwar manan dagiti apo ko yaw. Rumwar tamanan, Lolo. Intamanan agpasyar. Manjakaon. Ne, apay ngay. Basta manjakaon. Yakayatan. Igatangan kayo ta ice cream mo. Kayat mo? Saan? Yak matla kayat na ice cream. Anyang arab ti kayat mo? Awan. Maysa, di nakpapongtay. Tamanon niya pa'y timaramid kukin ka. Darasam, tumakder kan tamapantan. Wan duro. Iyaban dati papanantayaw. Tad ado ti aglabas at attawi jay. Wan duraw. Lalaingin nyo ti agpalama. Tapno ado ti mapalamaan yaw. Wan. Kan di ibagbaga ka dagiti apo ko tar aramidin tayo dito ya. Basta ibagayo lang agpaspasyar kayaw. Nawatan yaw? Wan duraw. Tano agipulong ka. Dakis ka kanya. Nakapsutak. Nakabailan ti Romuar. Kabailan yaw. Kibinan kayo mag. Apay, papanan nyo ka ni Lolo, Duro? Kwa, inak ko may pasyar. Tapno saan amaburing dito'y balay. Maulhawak ka bumakon. Ala, di mon pilitan. Tama nga maulaw ijidalan. Bayang mga ginana. Sinalbag kit diti kastoy. Ni, apay Duro? Anyat pagpupudutam? Awan! Ni, anyat mapaspasama kiti day jataw? Ala, bye-bye amon. En kay kadag trabahon. Apok. Saan kami asumrakita, Lolo? Agina na kami mat itikabsat ko. Naimbang nga orasyon, Nana. Umayak man agur or iti abuloy. Nay, apay, asino tinatay barok? Taylakay di tabanger abalay, Nana. Jay apong na Angela. Ay, natayan day jay alakay. Wan, Nana. Anyat impatay na ngay. Kwa, basta saan mutan na nagangas. Masadot siguro nga gangas. Takuna na idi na banugan nga agbibiyag. Mabitla nga rot na mga laki ti abuloy ko, barok. Nana, nainayunan nyo kumati abuloy yaw. Ta saan pa'y anak kalungon ti bangkay. Uwan, Nana, awan ni gatang mitilungon. Kan awan pa'y bado na. Kan saan pa'y anabalsamaw. Sige, mabitla nga rod, barok. Doro? Papanam? Agawid akman pa'y jay lugar me. Tamasakit ka no ni amang kaw. Anya? Kat apay ngayon nalam amin na badom ngay. Di kan samat na nagsubli. Awan pagsukatak ijay. Agsubyak mat lang inton umay alawas. Sumurot akmat. Ay, saanan? Sige, tanay. Sambutak ti biyahe. Mabitlaan apay ngay akal lang at mati panagawid mo. Ibatanak man. Sige, tanay. Agdardarasak. Agsubyak mat laan. Sige, mapanakon. Doro! Mabitlaan! Apaw, umay kami man. Apaw.
May kami man! May kami man, kapsan! May kami man! Ako! May mga orasyon! Ha? Manang! Nagadot at tao ti umay dito balay. Ni, wun paiso. Nagitimat ka kaaruba dagita. Ala, anya nga tatigagara da manang. Umay kaminda, sabdan taman ida. Wan manang. Condolence, Angela. Nataymat gaya man ni Lolo yo. Ha? Ni, nagkuna na tay. Kat si bibiyag pa lang ni Lolo minana. Ha? Ne? Kastaya? Ala, asino tinang ibaga kada kayo anatayan ni Lolo minana? Ni Doro boyfriend ni Angela. Kat no sinursor na amin na babalay. Naguror iti abuloy. Sapay kababaan sa nga abuloy nga intadak at sa nga gasot. Tagsangit mat no basiti maitad. Anya? Anya? Awanan ba inday dyan lalaki? Isungay may kami tao may kami kumamakilamay. Awan tinatay nana. Ay naglokon day dyan adoraw. Awanan ba inday dyan tao? Isumot lang nagdardara sa pimanaw. Pasensya kayo nana. Saan ming amo tinaramid ni Manong Duro? Anya? Sana bale nana. Tainton na da kwartak. Bayadak to tiintad yung abuloy. Ay na, baybay amon na. San mo ta si katinangalay ti kwarta? Iswabay amon, balasang ko. O anya manang, disidido kan amang idarom ka ni Manong Duro? Ay, wan minda. Nakaigad akon. Agruam day dya tao. Mananggundaway. Awanan bain. Angela, binta! At nanabuyak iti telebisyon! Ha? Anya day ta, Lolo? Ni Duraw! Nadisgrasya iti motor! Natayan! Anya? Ha? Anyan tinagbambanagan day dya tao? Ala, nakarman samot ta ni Manong Duro manang. Nagpaspas matan ti pan nakakarmana. Oh, anyan. Kaasimot di na nasulnitan dagiti nagkurangan na. Sakbayan na tayo. Karkarpintero dito sango ti balay da parilan daw. Ha? Dumaga sa mambit dita. Parilan daw! Hey, Mari Elsie, si kamot kayam. Anya day tay patpatakderyo dito sango balayo? Basit man na laundry shop, Mare. Basi nga? Nagdakkel man eh. Padasin min mamitag patakder iti laundry shop. Ay na. Imbag man pare. Ay, talaga saan na malapdan ti panagduras ti biyagyaw? Nagadun ti business yaw? Parabor ni Apo Diyos da kita, Mare. Ha? Bunga siguro da ito ti panagtultulnog mi iti Apo, Mare. Nay, naimbag kayo pare. Ay na, aramidam nga mintay kanayon nga ibagbagamikin ka, Mare. Ha? Makimisa kayo mga mina. Awam nga rod oras, paray. Ay na, ikanyo mo ti Diyos iti panawin na May salangal daw, tikid-kid dawin na nga ipaay tayo kinkwa na. No agtulnog tayo kinkwa na, kit aramiden tayo dagiti pagayatan na, sumurot amin ti bendisyon kada tayo. Kasta ti kinaimbag ti Diyos, kada giti anak na, Mare. Apay, sigurado ka nga raw. Ano makimisa ka, bumanang ka. Ay, kastamot ti ibagbaga ni pare lando kanyak lakay. Oho, pat-pat yaw. Iso ka nga imasinso ti biyagda. Takanayon da makimisa. Nga ta. Apay, nung makimisa ka, manabtuog nga tatikwarta iti sangwanam.
Di ka mamamang pilosopo? Anya nga tano aramidan tatimbaga ni Parilan daw. Lawang pamati mo dita. Saan mga amin na makimismisa ka bumaknang? Isoyak patyan na ita. Bakit? Di kaya tasawan ni Lando nga anak ko. No agtulnog ka ni Apo Diyos, no aramidam dagiti pagayatan na, nalaka mapatgan dagiti kararag mo, Barok. Ha? No kasta nagkarkararag kayaw, nana? Wen, Barok. Kararag, abuyugan mo't la iti kinagagat. Anya? Uray mang kararag ka, kararag no di mo mo't buyugan iti aramid. Awan serbina, Barok. Ay, nakapapal kayo ngamin, nana. Agasam na ita. Adapay lugan yun. Kin adapay nagatang yun, napisto yay palingkay. Kin adapay laundry shop yaw. Dito yung sangot ibalayaw. Parabor ti Diyos amin nagita bendisyon, Barok. Ay, unayay. Apalang kayo, nana. Talagan sa nagsuswerte kayo itibiyag ka. Siyaks sa tayo malas at tao. Tanay salta kaklatan iti panaglaklakok iti balaw. Ay katag kararag ka, Barok. Kararag mutlat puunan mi iti anak ko kay. Anya? Wen, Barok. Ganti pa nagtultulnog me kani Apo Diyos. Ipakitam iti Diyos ti kinapasnek mong agserbikan kwa na. Taipa ay namut amin nakasapulam. Aglup-lup ya sa bendisyon, ti ipa ay nantukan ka. Ay na, anak ko, dagituyan ti bunga ti kararagta. Wen nanang, maragsakannak, tanayat unay ti Diyos kada tayo. Wen nga rod, kat masapul atong palan ta ti karita. Ano pumintas ti biyag ta, mangted ta iti tulong iti padata a tao. Wen nanang. Aginggat ka ba ilan ta ti tumulong iti padata a tao, aramiden ta anak ko. Wen nanang, saan tayo bukudan ti grasya? Masapul mo't amang iranod tayo. Nay, papanan nyo nga agasawa, ingam mo makimisa, tatang. Padasin mo mamut ti makimisa? Ha? Ay kud, nasaya at launay tamapanunot yun ay ta, anak kaw. Kiintayon atatang, agkukuyog tayo na mapan makimisa. Uwin mo nga main tatang, intayon no bumaknang tayo may. Ha? Dayta kanukit ti punan. Uno sikritaw, da parilan daw. Isabi maknang da. Ha? Kwa, nasapak ang nakimisa itay. Ay, kastaya tatang. Sige nga ron, patuluyan maintan maladaw kami ni Jasimbahan. Intan lakay. Wan, intan ba kay? Tatang, kamay. Sige, anak ko. Nakaskas daaw. Itaaman pa yung makimisa na kiti agasawa. Nasaya at mutkiday. Sapay lakuma. Tagtultulo yan, tikas nga aramid da. Diyos ko nga adda sa dilangit. Agpakpakaasiak. Papinta sa mamut ti biyag may. Pabaknangan na kami man, Apo. Guminawa kumamot dun ti biyag may. Tapno saan kami nga agrigrigat. Kat magatang mimot amin na kay kayat may. Makapido tak kuma iti balitok, Apo. Adu ti kayat mi agatangan. Isa pang ngaasim ka di Yaon da kami iti kinarigat ti biyag, Apo. Bumaknang kami kumamutan. Anya anak ko, kumusta tinapanam? Mayat nanang, naitad kong titulong tayo ti bahay ampunan. Nasayaat nga ron no kasta. Tapno saan laada ti mairano di ti bendisyon nga ipapaay ti Diyos kadata. Wen nanang, nagmayat tirik na ti tumulong iti pada a tao. Wen kat ikararag ta iti Diyos, amata ginayon ko matisalon at ta. Tapno napigsatal at ta tumulong iti pada ta a tao.
nagkararaga, mga agpaysa. Agparinto mga aman, ang mga nabilbilag. Diyos aman ang asay. Ikan naman mo, iti swerte kasi ti kumpari kanilan daw. Pangasim ka di, at pabaknangan na may, da kami iti asawa. Tapno mapadakal mi ti balay may. Makagatang kami iti lugan may. At pasikatan mi man, nagiti karoba may. Apo Diyos, agtultulnog kami making ka. Tadi Domingo kami nga umay makimisa. Isa pangasim ka diya. Apo Diyos. Bumaknang kami kumamit tayo. Pangaasay. Anya mo, Gistel, mga agkararagi tayo. Tumalangkyaw ka mga nakamulagat. Anya ting kararag mo ngay lakay. Yung kararag ko bumaknang ta? Ay, agbadat ang around. Ay, mano a Domingo na makimisa ta? Ngam di nan sama dengdeng kanya puti kararag tayo. Kaurayan talatan alakay. Ay, makabanog mo tag kararag jo. Kararag ta kararag ngam apay ngay. Adan sa mo pagpaborante apaw. Ha? Agtintinulong tapay ngagkararag. Ngam awampay mo nagbaliwan ti biyak ta. Ay, basta aguray ta alakay. Saan ta mapukawan iti namnama? Ay, kauwan na. Aganos tapay basay. Ngam among bahay. No bilang bumaknang ta, planok tagpautang. Anya? May nga mintikas ta pagkwartaan. Dakdakkel ti kita. Agpautang ta, iti porsintuan. Ay na, agpada tagayam iti planaw. Pangbiitan nga mintikas ta pagkwartaan lakay. Dagpautang iti porsintuan. Wang bakay. Ay, kanon to nga ta mapatganti kararag taya. Kaano adanggan ni Apaw. Wino, first come, first serve nga ta, ti pa nagkararag. Nala daw tansang kami na nagkararag. Imun unang amang na parilan daw, pakay. Ay, win siguro alakay. Tatang, kasapulak ti kwarta. Iso ang mabaling ka day. Itadyon tay tawid ko adaga, tay saldak. Anya, ay saan sayang no isaldam. Sana sayang ta sakag tumulang. Anya pangusaram iti kwarta aya. Kwa, pag negosyo. Anya, naimbaga no sigurado masakam, anak kaw. Wang, napintas ang negosyo ti pampanunutan. Iso nga itadyon ti tawid kaw. Tapno mausar kaw. Ni, nakarubot ka magaya man lakay. Mapanta makimisan. Sana nga umay. Si kalatan ti mapan makimisan ng magagag ka. Anya? May bayamon ta misa. Palsunto mo ilaray ta ngayon baga ni parilan daw. Misa ta misa. Di ta mo ila bumaknangay. Makabanog ti mapanagtugtugaw kas kadag parinto mga ijay simba. Yung kalakag dadadali ti oras mo ijay. Ay, sa bagay. Win ngagpaiso. Hintaki di makisugal. Barang iso ti antiswertita. Isugal taki di da ito salda ti daga. Ha? No kasta, naisaldamon. Kawin na. Sakpay. May met ti sugal. Pagbitan na ita. Sige nga raw, mabitla ang tagsukatak. Yaw! Ilsay, bakal, nangabak ta. Huwag nga raw lakay. Ala, kay maanta magayam ti kas na pagkwartaan. Iso? Nalaing ka magayam ang makisugal lakay. Ay, kawin na. Kano dahi tatitalin ko ngayon patawid dahi dinanang ko. Diyak lang pakpakat kay. Tawan ka nga rin pagtaya. Talin? Kitway. Talin tumit, tinalay ngagsoksok. Tinalay ngagtotal itinumiraw. Ay, agawit ang arudan ata mga no maipaabak mo ti inabak ta. Sige, agawit ta. Agpasimpli ka. Tapno sanda ta masiputan na giti kakadwata. Sigurado asanda ta palubusan no pumanaw tan. Aglibas ta, bakal. Ay na, nagpintas matintoy lugan niyo, baraw. Tay sapay nginginaan alugan day ta. Kituin na, nana. Kakaiso na nga day gatang. Katas ng sugal na ito, inana. Palso mo timbagayo day.
Saan kami mo? Tabi mak nang hindi nakimisa kami. Hindi sardang miti makimisa kan ni baka. Iso may, ti panagbak nang may. Ha? Iso apalso yung balakad yung kada kami, nana. Ay, saan ko nga ibagatikas dyan? No saan nga napadasan, Barok? Napadasan may ngaruring. Palso may. Sige, nana. Mapana ko, tanay. Maladaw ako niti papana. Hawaray, nabakbak nang kami. Ngamda kayaw, nana. Ha? Papanamanan lakay. Inaldaw la arumwar ka. Kas iti sigod Kadwak dagiti barkada ka manugal. Ingkam makipusta. Marang tsumambakitan. Ay nalakay. Ininutin na may bibos ti kwartata po iti kastang aramid mau. Ikararag mo ang mga bakak. Unay kamuting. Agtayak iti dakkalita. Tapno maisobli lagi tinababak kanyak. Ay, di ta pala napatarimaan ti balay. Kundi pala nasa kadyo insalda madaga. Ay na, masakan tulat ta. Kun maudi pa ito balay. Uray na damoy logan tan. Ingka mga may makisugal Barang mga abak ka. Basta di mo ipapahabak ka. Lalay nga. Tapno maisubli na gitin na ipaabak ka. Awaday. Naigumon kayo iti sugal iti asawam. Elsay. Ay, huwag nga ro tatang. Makapaadik mo ngamin. Isardeng yon day tanga rabid yaw. Talaga nga isardeng minatawan kwartamin. Napanamin iti sugalon. Hanyan. Awan serbe, tinapangabakan yu iday. Tawan man lati pakakitkitaan may. Insugal yu mutla amin. Ay, at dapay magkiditaylugan mi tatang. Kitain yu Tamang ano pati day kat isugal yaw. Saan? Ilako minto. Ta iso ti pagpatarimaan mi iti balay may. Day, at damag gaya mon bikiriyo dito sango ti balayaw, baraw, wintata, ay na, talaga nga adon na bindisyon ti dumdum teng kada kayaw, landaw. Madaydayaw ti apo, tata. Tano di ka pokin kwa na, awan dagito a bindisyon kada kami. Ay na, managtulong kayo nga main, iso analaka sumangbay ti grasya kada kayaw. Maya, ti kasta, baraw. Itultuloy yaw, tikas tangar aramiden yaw, baraw. Anay ko, nagsakit noon iti tiyan ko, lakay. Anyat kinan mo aya? Ay napoy lang mo't. Awang mo sa bali ang makan dito'y balay, tawang mo may gatangan. Unay tikas to'y panagbiagtan, awanan na pulos. Nasakit na talaga ti tiyan ko. Diyak sa kabalanan. Itaray na ko na yung ospital. Kasano ngay? Awang kwartada. Anya usaran tangay. Umutang tapay lang. Pangasi, itaray na ko ni yung ospital. Apay, di mo maano sanay. Tauray siya. Kanayon ti panagsakit ti tiyan ko. Nga may bturak pa may. Apay, di mo may btura na yan. Saan nga rodan? Ang mga ano ipatay ko na ito, no di nakpala itaray. Sige nga raw, mabitlaay. Ay, masapol ang mga pira ka. Bakay? Ado ka nun ti bato ti aprom. Uwan nga rod. Anya to sa rintay. Ilako mo na jilugan ta. Ay, unay mo ti kasto yan. Uwanan kapilitan ang asta. Oh, at to'y tibas ti tatulong mi kada kayo, Mari Ilse. Naimbagla paggatang mo iti agas mo. Ay, agyaman ako unay, pare Lando. Nagsayaat kayo nga agina. Nga raw. Sapay siya, ti sumaron na maopera. Tauray siya, adamay labato ti apraw. Anya, wan, isumula ka na yung ti panagsakit ti tiyangkaw. Kunak ano gagangay lasakit, dayay. Nga magpara kami gayam, iti kasasad, iti asawak, pare lang daw. Owen pare, nagpadaan milakit din iti asawak nga adda bato ti aprona. Ala, tumulong kami kaninanang, Mare. Ay nahagyaman kami pare. Talaga na parabor kayo. Saan kayo anaimot? Awanan yaman na, Mare. Kan saan mi ako kat itultulong mi?
It-ited ni Apo dagita. Iso nga itulong mimit ka dagita agkasapulan. Kablawan na kayo nga gina, paray. Gapo iti kinasingpet yaw. Adadapin mintas ti biyag yaw. Sana kas kada kami. Apag darik matlati kwarta ngay nabak may iti sugal. Takasanaw. Sugal mo ilatin ng ibautan may. Ala, saan pa'y anala daw ti amin, pare Rafi? Into nagimbag kayo. Di yun ulitin ti naramidyo. Kat ni kumaapo Diyos ti pangpangro na yo iti biyagyo, pare. Ta sigurado, asumurot to ti bindisyon kada kayo. Isungaon unain tayo kumati Diyos iti biyag tayo. Sakbay ti na inmateryalan abanag. Uwen pare, kat agyaman kami kada kayo nga agina. Gapo iti kanayo na kaadayo amang balbalakad kada kami. Nupay saan kami adim ngagiti kalabas. Dumngag kami itan. Agbalbaliw kami ni iti asawa, pare.